Buonasera, non abbiamo un microfono, questo è un pezzo di Mongo Santamaria, Afrodite. Poi, allora, invece adesso abbiamo ecco, pezzo di short.